Ég greip tækifærið og fékk að tala eins við útskriftarnemana sem að tilheyra kynslóð sem mér finnst að mörguleiti hafa látið ofboðslega fallega og vel til sín taka í heiminum. Það eru svo mikil forréttindi að vinna með fólki á þessum aldri. Ég veit að þetta mest áskorunum fyrir þjálfarana en þau eru alveg til í þetta. Þau ætla að reyna þetta. Tilbúin. 1, 2 og byrja. Maður fær bara að fá mjög stór verkefni í hendurnar sem að þú ert að leysa og mjög krefjandi en þetta bara að geða þetta sko. Við erum öll á sama stað þegar við komum inn eða það að segja við erum nýjir nemendur og svo auðvitað hver og einn með sinn styrkleika og... En ég var líka mjög spennt fyrir því að opna nýjan kafla í lífi mínu. Þetta bara eitthvað að klofa við, svona stundi virkar þetta, maður veit ekkert af hverju. Já. Þetta bara algjör snilld vegna þess að þetta svo í raun stutt frá skólanum. Fyrst allavega að prófa þetta án þyngingar, það mjög líklegt að það muni fljóta eins yfir, sko. Þannig að við bara prófum. Og ég hef svolítið séð hvert ég vil stefna með þetta, en það alveg ótal mörg tækifæri. Og opna leiðir fyrir fólk til þess að finna sér sína einstöku leið til lífshamingju. Mér finnst allt fólk eiga rétt á því. Og það þessi þekking sem grundvöllurinn að því að geta breytt hegðun og hugsun. Það ertu að draga hellins lærdóm að þessu bara. Við erum rosa mikil samvinna þrátt fyrir að vera, þú veist, allir að gera sitt. Man líður eins og þetta sé að fara að nýtast manni í framtíðinni, maður er ekki bara að læra til að læra. Náttúrulega áhugaverðast við þetta nám er í rauninni hvernig hugur og hönd fara saman. Og þrátt fyrir ég hef verið þarna eina stelpan þá hef ég aldrei upplifað mig eitthvað útundan eða ekki verið eins mikið partur á hópnum eða þetta ef einhver vandræðaleg stemning eða neitt þannig var aldrei verið neitt svoleiðis. Ég hef líka svo þakklát fyrir þennan tíma sem ég fengið. Það er mjög rómantískt að geta opnað þetta út og notið sólarinnar sko. Þetta er bara frábært tækifæri sem HR er að bjóða upp á. Og þú myndi aldrei nokkuð sjá eftir því að hafa stigið skrefið og farið út sko. Þannig að ég myndi mæla með þessu fyrir alla. Þú myndi líta aftur á hann tíma og bara hugsa hvað þetta var frábær hugmyndi að vera ákveða að fara í skiptinám. Þetta er dagur þar sem er haldið upp á það sem að þú hefur gert og þú hefur afrekað og þú hefur sýnt að þú hafi bætt við þig. Og það er nú bara fátt sem er jafn skemmtilegt og þegar maður getur verið svolítið stoltur af sér.